Бу Олоҥхо театра спектакль оонньоору бэлэмнэнэ аҕай сылдьаллар. Бэлэмнэнии кытаанаҕа, сыанаҕа таххыахха. Гаврил дьэ. Дорообо! Хайа пандемия кэмигэр сынньанныгыт аҕай дуо? Үлэҕитигэр таххан үөрүү-көтүү да? Үлэ бөҕөтө буолла дии. Хастыы үлэ тохтообот. Көрбүтэн да? Холобура, сыл саҕаланыытыгар Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ поэматын олоҥхо спектакль гынан таһаарбыппыт премьералаабыт күммүт сарсыныгар Нью-Дели куоракка Индияҕа көппүппүт. Онно тиийэн Харат Ран Мохатсав диэн международный театральный фестивальга Дьырыбына Дьырылыатта спектакльбытын көрдөрөммүт Индия көрөөччүтүн сүрэҕин сүүйэн кэлбиппит. Ытыы-ытыы атаарбыттара. Төннөн кэлэн иһэн Горнайга заездтаан гастроллаан ааспыппыт, кэлэн баран Өксөкүлээх Өлөксөй өрүс бэлэхтэрэ поэматынан спектакль премьералаабыппыт. Ол сырыттахпытына Бургуна санат мууһа булгу барар буурҕатын курдук куһаҕан сонун кэлбитэ. Пандемия диэн ааттаан харантыын биллэрэн хабартыыраларбытыгар харыс да хамсаабат гына хатаан кэбиспиттэрэ. Онно да сүгүн сыппатахпыт. Zoom, YouTube, культура РФ сайтарга спектакльларбытын киэҥ көрөөччү дьүүлүгэр бэлэх ууммуппут. Ала булкун спектакльбытын аныгылыы аналогтаан билиҥҥилии бэтиэхэлээн Инстаграм ситимигэр сериал оҥорон таһаарбыппыт. 25 тыһыынча киһи көрбүтэ. Өссө биирдэ этэбин, 25 тыһыынча киһи көрбүтэ. Дьон бөҕө сөбүлээн, сөҕөн-махтайан ытыс тыаһын курдук элбэх комментарий хаалларбыттара дьэ онтон астынан, үөрэн-көтөн, кынаттанан араас онлайн тэрээһиннэргэ кыттыыны ылбыппыт. Республика күнүгэр, Маай бырааһынньыгар, Сайылык күнүгэр, Россия күнүгэр «Зажги свечу памяти» тэрээһиҥҥэ, ону тэҥэ Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө ыытыллыбыт элбэх тэрээһиҥҥэ барыларыгар. Дьэ, ол сүпсүлгэнэ бүтэ илигинэ сайын кэлэн сайа көрөн ыһыах ыһар тэрээһиннэр тиийэн тиксэн кэлбиттэрэ. Пандемия бүппэккэ ыһыах алгыһын сиэрин-туомун НВК ханаалыгар быһа эфиринэн көрдөрбүппүт. Ону тэҥэ күн көрсүүтүн алгыһыгар ыһыах араас кэнсиэртэригэр кыттыыны ылбыппыт. Уоппускаҕа барбыппыт, уоппускаттан кэлбиппит. Ол тухары пандемия бүппэтэҕэ. Театр иһигэр дьон түмсэрэ көҥүллэммэт буолан, 13 сезоммутун аһаҕас халлаан анныгар арыйбыппыт. Таатта улууһугар Баайаҕа нэһилиэгэр Мандар Уус көҕүлээһининэн тутуллубут Моҕол ураһа үөрүүлээх арыллыытыгар кыттыыны ылбыппыт. Дьэ, онтон куоракка төннөммүт иккис сылын ыытыллар Алампа аатынан анал аат бириэмийэтин туттарыы тэрээһинин тэрийбиппит. Ону бүтэрээт этэн баран эҕэрийиэх иннинэ үгэскэ кубулуйбут олоҥхобут күннэрэ тиийэн тиксэн кэлбиттэрэ. НВК, YouTube, Zoom нөҥүө спектакльларбытын көрдөрбүппүт, саҥа кинигэ бөҕөтө сүрэхтэммитэ, төгүрүк остуол бөҕөтө төкүнүйбүтэ, мастер-класс бөҕөтө ыытыллыбыта. Ону тэҥэ олоҥхо дойдутун оҕотобун уруһуй күрэҕэ муҥха олоҥхото курдук онлайн күрэхтэри тэрийбиппит. Төбөтүнэн аахтахха тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыыны ылбыта. Өссө биирдэ этэбин, тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыыны ылбыта. Дьэ, онтон сардаҥалаах сарыал күн саһарҕата тыкпытын курдук пандемиябыт уҕараан, харантыыммыт халбарыйан, киһилии сиэринэн үлэлиир чиэскэ тиксибиппит. Ол курдук үлэбитигэр тахса тахсаат Олоҥхо театрын салайааччыта Виталий Гаврильевич Власов 60 саастаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн өрө көтөҕүллүүлээхтик үөрэ-көтө тэрийбиппит. Ала Булкун диэн ааттаах маҥнайгы көрдөөх олоҥхо спектакльбытын 77 сэргээччигэ көрдөрбүппүт, Таптал талыыта диэн ааттаах спектакльбытын аҕы уһан аҕыс ахсарааччыга оонньообуппут. Кылгастык кэпсээтэххэ. Бес сыллаах былааны кэпсибин да. До свидания. Дьиэтим бардым.